E Rezanz, mo ti enn konseye, mo touzour enn konseye distrik de Flacq, e mo eli a Trou d'Eau Douce. E lakantite travay ki mo pe fer dan vilaz e partou dan plizier landrwa e dan nimero 10. E bann inn ankouraz mwa, dir mwa koumsa, si to deza pe fer sa kantite travay la, me lans twa, e pou lans mwa, mo kapav fer mie pou le vilaz e pou tou nimero 10, mo kapav fer boukou pli bien. E mwa, se enn plas ki mo extra kontan, mo anvi devlop li, mo ena enn vizion kouma mo anvi Lil Moris ete, e se pou sa ki mo anvi lans mwa ladan. Ki motivasion? Motivasion? Sosial. Sosial, wi. Mo bien kontan fer sosial e toultan mo bien kontan ed dimoun. Se enn plezir pou mwa, se enn lanvi ki extraordiner ki mo anvi lans mwa dan politik e bien. Pou kapav sanz e sa bann zenn ki nou ena aster la la, pou diminie ladrog, pou diminie plizier kiksoz ki nou ena dan le vilaz. Mersi boukou. Ok, au revoir.